Dadeer di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no husi rai-liur. Dadeer kmanek ida-ne'e ita iha Bematan Wailia, munisípiu Baucau. Ne'ebé la dook husi resintu Katedrál Santo António, Dioseze Baucau. Hanesan ita asiste daudaun katak oras daudaun ekipa kulturál nian sei halo resepsaun ba ita-nia Bispu foun, Dom Leandro Maria Alves. I oras daudaun sarani husi Dioseze Baucau komesa hadahur bidu hodi ho haksolok hodi hein prezensa Bispu foun iha sira-nia leet.